Надежда Савченко в свой первый день пришла в Верховную Раду с крымско-татарским флагом. Народный депутат и герой Украины Савченко выступила с зажигательной речью о необходимости освобождения всех политзаключенных, которые сейчас находятся в России. После чего она сняла плакат со своим изображением и повесила новый, на котором фотографии всех заключенных в России и Крыму граждан Украины, среди которых и крымские татары. Слава Україні! Героям! Я в Верховній Раді, я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них.